Abi bir dakika bekleyin ya. Diziyi başlayın. Okay. Elektrik verelim. Sesimiz geldi. Ben önceden de şüpheleniyordum. Oğlum sen bilmiyorsun ki ya. Ceren'e otoyolda araba çarpmış. Şansa bak Kimiro da oradan geçiyormuş. Kızın hayatını kurtardı abi. Durduk yere kahraman oluyoruz. Niye ben değil ya? Hadi günüm. Hayır şöyle. Böyle ama böyle bak. Detaylı anlattığı için katılıyorum. Bak gerçekten böyle belasın Fulya. Hayır ortada bir dakika. Bir saniye. Burada çok önemli. Alisa bu cümleyi eşinden mi duydun? Yok annemden duydum. Kendi mi söyledi? Evet ama başka bir yerdeydik biz. Ha ne dedi?